Mej muab tso ntxeev lawm, tso ntxeev lawm npua li kov tsis yeej mej hos. Tus hlob tseem muab mej khi os, tsis khi npua xwb mej. Ntawm no yog ua rau ua ib lub tsev rau tus txiv ntxawm nyob, yog kuj cuab pab nyiaj raws li hais tias 30 cawj no na, coj los pab ua lub tsev no rau tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd nyob, vim rau qhov tias ua lub neej txom nyem thiab peb Hmoob lub neej tsis muaj dab tsi thiab ces teb chaws kuj pab tau me ntsis nyiaj los ua tau rau lub tsev no rau nkawd nyob. Hnub no peb twb npaj tau twb ua tau li no lawm, twb ua tau ob peb hnub tuaj lawm, ces twb yuav tiav, hnub no ces twb yog hnub tiav ua tsa tag vov tag, ces nws tiav lawm thiab. Tab sis mas tseem tsis tshua tau txaus thiab vim rau qhov tias tsis muaj nyiaj thiab. Cov nyiaj uas ntawd lawv twb tsis tau muaj tuaj thiab ces kuj tsis tau muaj nyiaj ua rau kom zoo zoo thiab ces tej no ces tseem mus muab qiv lawv nyiaj coj los ua ntej tso, ua tiav tag ces thiaj li mam kuj cuab thiaj muab nyiaj tuaj ces li mam rov qab mus khiav cov nuj nqi ntawd no na. Lub tsev ntawm no peb twb ua tau li txij thaum hnub pib los txog rau hnub no ces twb tau yuav laug ib lub hlis tiag tiag na. Tab sis mas vim rau qhov tias tsis muaj maiv thiab ces muab tes ua xwb ces mam mam ncaws ib hnub zuj zus mus xwb ces ua ntev ntev los kuj ua tsis tau lo li thiab. Ncaws tau 10 hnub es li mam tsa, li mam ua ntoo thiab. Hnub no ces yog hnub tsa, tsa tau peb nyuam qhuav vov vov li no xwb, vim rau qhov tsis muaj nyiaj ntiav ces kuj ua tsis tau los zoo pes tsawg thiab. Lawv kuj tsis tau muaj nyiaj tuaj thiab ces peb lam ua li no kom lawv muaj nyiaj tuaj tso thiaj tau nyiaj coj mus yuav txiag rov qab coj los xov dua na, vim rau qhov tias cov txiag no tsis tau txaus li. Cov txiag no tsuas txaus ib puag ncig rov rau sab hauv xwb, ho rov sab saum ces kuj tsis tau txaus li na. Ces tshuav tuaj tais xwb lauj, tshuav tuaj tais xwb no cia li lauj. Tshuav tuaj tais xwb no sub. Tshuav tuaj tais xwb no sub. Nyob twb qhov yog, nyob twb qhov yog kuv thaij mab vias, kuv thaij mab nplaum.